פיין, יעצט האלט מען דא דף מ ז עמוד א', לא היו קוברין, so מ'האלט שוין נאך מ'האט געהארגעט דעם דעם דער וואס איז געווען חייב סקילה, מ'האט אים שוין געהארגעט, און מ'האט אים שוין געהאנגען, מ'האט אים אראפגענומען, און יעצט גייט מען אים באערדיגן, so שטייט אין די משנה האט בית דין געהאט צוויי בתי קברות, איינס פאר נסקלים און נשרפים און די אנדערע פאר נחנקים און נהרגים, און ווייל זענען צוויי אנדערע מיני רשעים, מען האט זיי באערדיגט, זענען געווען אין די ערד פאר 12 חדשים basically ביז נאכן נסקל הבשר, נאכדעם פלעגט מען מלקט זיין עצמות, און נאכדעם האט מען אים געקענט באערדיגן בקברות אבותיו, so פארוואס באגראבט מען אים נישט גלייך בקברי אבותיו? ווייל, זאגט די גמרא וכל כך למה, פארוואס קען מען אים נישט באערדיגן נארמאל, פארוואס לא היו קוברין אותו מיט די קבר ווי ער באלאנגט, זאגט די גמרא לפי שאין קוברין רשע אצל צדיק. דאמר רבי אחא בר חנינא, מנין שאין קוברין רשע אצל צדיק? Again, וואס מיינט א רשע? א רשע מיינט איינער וואס איז א רשע בדין, יא? איינער וואס איז א established רשע קען מען נישט, למשל איינער וואס בית דין האט גע'פסק'נט איז א רשע און וועגן דעם האט מען אים געהארגעט, קען מען אים נישט באערדיגן לעבן א צדיק, ווער איז א צדיק? Anyone וואס בית דין האט נישט גע'פסק'נט איז א רשע, right? So ס'האט נישט דווקא מיט א גרויסע צדיק מיט א גרויסע רשע. א רשע מיינט איינער וואס איז א established רשע בדין, און א צדיק איז any איד וואס האט א חזקת כשרות וואס איז נישט א רשע איז א צדיק, אין די קאנטעקסט. אבער פאר די greater idea פון אין קוברין רשע אצל צדיק ווי ווייסט מען שנאמר והם קוברים איש, דאס האבן מיר פארגעלערנט נישט צו לאנג צוריק אין ביי די שיעורים אין נביא, אז נאך אלישע הנביא איז אוועק איז געווען אמאל א מעשה אז מען האט באערדיגט איינעם און ס'איז געקומען די גוים אינמיטן און מען האט אריין געדאמפט, מען געהאלטן מיטן האט עפעס א לוויה, און זיי האבן אריין געדאמפט דעם דעם מת פון די לוויה אין אלישע הנביא'ס קבר. און וואס איז געשען איז יענער האט ארויף געדזשאמפט, ווי אזוי ווי נאר יענער האט אנגערירט אליהו הנביא'ס אלישע הנביא'ס ביינער, האט ער ארויף געדזשאמפט און האט און האט אפגעטראגן פון שטח. איז. זאגט די גמרא אזוי, לאמיר זען, מנין שאין קוברין רשע אצל צדיק שנאמר והם קוברים איש והנה ראו את הגדוד, זיי האבן געזען א גדוד, וישליכו את האיש בקבר אלישע וילך, ויגע האיש בעצמות אלישע ויקם ויחי ויקם על רגליו. וואס איז די ווארט? וואס איז פשט אין די תחיית המתים? פשט אין די תחיית המתים איז, ווייל היות יענער איז נישט געווען ראוי צו ליגן לעבן אלישע הנביא, ממילא איז ער האט אנגערירט אלישע'ס ביינער, און דאס האט נישט געפאסט פאר די קדושה פון אלישע הנביא, איך האלט מיין זאגן אליהו, בקיצור איך מיין אלישע, איז ווען ער האט אנגערירט אלישע'ס ביינער, היות ער איז נישט געווען ראוי, און ער איז נאך געווען א רשע אויך, א רשע בקיצור, ס'דא א גאנצע background story ווער יענער איז געווען. על כל פנים די point איז ער איז נישט געווען ראוי ער זאל ליגן לעבן אלישע הנביא, ממילא האט ער געהאט תחיית המתים, האט ער ארויף געדזשאמפט, ער האט געוואקט 20 פיס, און געפייגערט דארט און finished. ממילא זעהסטו אז אין קוברין רשע אצל צדיק, זאגט די גמרא לאו דווקא. פארוואס? ווייל דאס איז נישט קיין ראיה, אמר ליה רב פפא ודילמא לאקומי והוא נא פי שניים ברוחך אלי. ס'קען זיין אלישע הנביא האט געבעטן פון אליהו הנביא ווען ער האט זיך געזעגנט מיט אים, אז ער האט געוואלט פי שניים. So ווען אונז האבן פארגעלערנט נביא האבן אונז געזאגט אז פי שניים מיינט נישט דאפלט. פי שניים מיינט אזוי ווי יעדע מאל פי שניים מיינט אז ס'מיינט די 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 בכור באקומט פי שניים, right? די בכור באקומט פי שניים, מ'האט נישט דאפלט פון די טאטע. האט צוויי חלקים אין די טאטע'ס ירושה. איז אלישע בעצם האט געבעטן אליהו הנביא ער זאל זיין זיין ממשיך. ער זאל זיין די ממלא מקום. דאס מיינט אז זיי נעמען פי שניים, צוויי חלקים, אין אליהו הנביא'ס ירושה. אבער למעשה חזל דרש'ענען דא און אין נאך פלעצער אז ס'מיינט דאפלט. אליהו הנביא האט געמאכט איין תחיית המתים, אלישע האט געזאגט איך וויל צוויי. איך וויל זיין דאפלט פון די רבי. איז וועגן דעם האט אים אליהו הנביא געזאגט אז ס'איז א שווערע זאך צו בעטן. בקיצור, איז אליהו הנביא האט מחיה מתים געווען די אישה הצרפית, און אליהו הנביא האט מחיה געווען די אישה השונמית. אבער דאס איז נאר one for one. אבער אלישע הנביא האט געבעטן פי שניים, און ווען גייט זיין די צווייטע מאל? די צווייטע מאל איז נאכדעם וואס אלישע הנביא איז אוועק, איז דא, דאס איז איז אויב אזוי נישט קיין ראיה אלס אלס אין קוברין רשע אצל צדיק, ס'האט נישט מיט אין קוברין רשע אצל צדיק. פארקערט, דער מענטש וואס האט אנגערירט די עצמות, ער איז געגאנגען אין שטאט, ער האט חתונה געהאט, ער האט געהאט צען קינדער, און ער איז געגאנגען לעבן לחיים טובים ולשלום. אה, איין מינוט. אה, איין מינוט. דאס איז דער conversation דא אין די גמרא. איז זאגט די גמרא, איז איז זאגט דא די גמרא, זאגט דא די גמרא, אה פיין. איז basically דאס איז די שאלה דא. די שאלה איז דא וואס איז געשען מיט דעם מענטש נאכדעם. אויב דער מענטש איז געגאנגען און ער האט געלעבט און ער האט געהאט קינדער, איז דעמאלטס פשוט אז דאס האט גארנישט מיט אין קוברין רשע אצל צדיק, דאס מיינט אז די תחיית המתים האט א תכלית פאר זיך, און דאס איז אז אלישע האט באמת מחיה מתים געווען איינעם נאכן שטארבן לצורך התחיית המתים. אבער די גמרא ענטפערט אים צוריק ניין ער איז געשטארבן גלייך. דאס זאגט די גמרא. אמר ליה רב פפא פרעגט אמר ליה אי הכי היינו דתניא על רגליו עמד ולביתו לא הלך. און נאר וואס? ער איז געשטארבן גלייך, און ממילא זאגט די גמרא. פון דעם אז ער איז גלייך געשטארבן איז מוכח אז נישט דאס איז די קיום פון די בקשה וואס אלישע האט געבעטן פאר אליהו ויהי נא פי שניים ברוחך, ווייל יענער איז געשטארבן אין די בית החיים אויפן פלאץ 20 פיס אוועק פון אלישע'ס קבר. אויב אזוי די איינציגסטע סיבה איז ווייל אין קוברין רשע אצל צדיק האב איך ווייטער א גוטע ראיה. איי ווי איז מקוים געווארן די פי שניים? אלא ויהי נא פי שניים היכי משכחת לה? דאך איי ווי זעהן מיר אז מחיה מתים געווען איינעם אנדערש? אמר ליה אמר ליה, נישט רבי יוחנן obviously, רבי יוחנן לעבט שוין נישט. אמר רבי יוחנן, אדער כדאמר רבי יוחנן, שריפא צרעת נעמן, שהשקילו כמת, דכתיב אל נא תהי כמת. אה, אז אונז האבן מיר דאך געזעהן אז אלישע האט מרפא געווען נעמן'ס צרעת, יא נעמן איז געקומען פון ווייט אוועק, ס'איז געווען א שפחה ביי אים אינדערהיים וואס האט געזאגט אז זי איז א אידישע שפחה, און זי האט געזאגט פאר נעמן'ס ווייב, יא די גאנצע מעשה דארט איז אזוי ווי מ'זאגט אין די רבונו של עולם ביי ברכת כהנים, יא, כמאי נעמן בצרעתו, בצרעתו, יא, איז נעמן, אלישע האט מרפא געווען נעמן פון זיין צרעת, און צרעת המצורע חשוב כמת, אזוי ווי מען זעהט דאך ביי מרים אל נא תהי כמת, און ממילא דאס איז געווען די אנדערע תחיית המתים. פיין. so, וויאזוי ווייסט מען אין קוברין רשע אצל צדיק? פון אלישע הנביא. מען זעהט אלישע הנביא האט בטעות דארט אריינגעבאמבט די עצמות, און יענער האט געהויבן פיס און געלאפן. ווען אונז האבן פארגעלערנט נביא האבן אונז מדגיש געווען דערפון א זייער beautiful נקודה, אז ווען די נביא פרובירט צו parallel ן אלישע מיט א נביא די גאנצע צייט, די parallel, און דא קומט ארויס מורא'דיג שטארק די parallel אז אלישע הנביא'ס עצמות לעבן נאך נאך ער שטארבט. ס'לעבט, ס'האט עלעקטריק אין זיך, יא. און אזוי ווי אליהו הנביא בעצם איז די איינציגסטע מענטש וואס איז קיינמאל נישט קיינמאל נישט געשטארבן, יא, אליהו הנביא איז ארויף לעבעדיגעהייט, איז אלישע, און ס'איז אויך בעצם מיט די פי שניים ברוחך, לפי פשט ווערט אויך ארויסגעברענגט, אונז, meaning, פי שניים ברוחך לפי פשט האט מען דאך געזאגט מיינט דאך אז ער איז געווארן זיין יורש אז ער איז אליהו two point o, ווי זעהט מען עס? אז ער איז אויך קיינמאל נישט אוועק, ער איז נישט קיינמאל נישט אוועק אין די sense אז זיין עצמות לעבן אייביג, זיינע עצמות האבן אייביג די power פון די השראת השכינה וואס ער האט געהאט ביי זיך, צו די extent אז ס'איז מחיה מתים א מענטש נאכדעם. יהיה מה שיהיה וואס איז געשען מיט דעם מענטש, אבער פיין, על כל פנים, די גמרא זעהט פון דעם אז אין קוברין רשע אצל צדיק, יא ווייל יענער איז געשטארבן 20 פיס אוועק, איז וואס וואס איז די פי שניים אז מרפא געווען די צרעת פון נעמן? זאגט די גמרא ווייטער און נישט נאר דעם, כשם שאין קוברין רשע אצל צדיק כך אין קוברין רשע חמור אצל רשע קל. און מען זעט אין די משנה אז ס'איז געווען צוויי בית הקברות'ס, איינס פאר די פאר די חמורים, דהיינו די שרפים און נסקלים, און די אנדערע איז פאר די נחנקים און נהרגים, פאר די מער קל מיתות בית דין. זאגט די גמרא, okay, יעצט meaning ווייל איין רשע קען נישט זיין לעבן א צווייטע רשע, און ס'איז מורא'דיג חמור by the way, אין ספר חסידים, אין יענע זשאנרא פון ענינים פון מתים און שדים און די זאכן, איז על פי קבלה איז מורא'דיג חמור די זאך, ווייל מתים קומען אראפ, און און ווייל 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 א צדיק האט א געוויסע געוויסע ענינים וואס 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 ס'שאדט אים ממש, ס'איז דא כאילו זיי הערן זאכן, דאס איז סוף איז דובס בקבר, און דאס שאדט אים אויב ס'איז דא א רשע לעבן אים, ווייל די רשע קען נישט זוכה זיין צו די צו די השראת השכינה כאילו וואס קומט אראפ. כ'האב געזען א שיינע א שיינע מלבים, די מלבים אין פרשת חיי שרה טוט זיך דארט, די תורה רעדט ממש פון דאס, רעדט די תורה דארט די גאנצע שמועס וואס אברהם אבינו האט מיט די בני חת, שטייט צען מאל די ווארט בני חת דארט, זאגט די זאגט די מדרש וואס די וואס די function פון די צען מאל בני חת, אז איינער וואס איז מברר מקחו של צדיק איז כאילו ער האט מקבל געווען די עשרת הדיברות, און די מלבים אויפן פלאץ מסביר די גאנצע פרשה פון אברהם אבינו מיט בני חת, כאילו ווי קומט אריין עשרת הדיברות, וואס ווילסטו מיט דעם? זאגט ער אז אברהם אבינו די בני חת האבן א פראבלעם, זיי זאגן במבחר קבריך קבור את מתיך, טרעף דיך א בארדיג וואס גייט דיך אן ווי. אברהם אבינו וויל מסביר זיין פאר די בני חת אז איך דארף מיין אייגענע קבר ווייל ווייל איך דארף נישט נאר קבר איך דארף די גאנצע שדה ארום דעם, אין קוברין רשע אצל צדיק. און אברהם אבינו, וואס הייסט אין קוברין רשע אצל צדיק? אין קוברין רשע אצל צדיק מיינט אז מיתה ענדיגט זיך, ענדיגט נישט די לעבן פון א מענטש. ס'איז דא, מיין איך אזוי, אויב איינער שטארבט איז ער א אבן דומם און ס'איז אויס, ס'איז גארנישט, איז דעמאלטס וואס א חילוק ווארף מען א garbage bag ווארף מען אין די dumpster, וואס איז א נפקא מינה ווי. אבער אויב איך גלייב אז ס'איז נישט די end, און איך גלייב אז ס'איז דא א המשך, איז דא תחית המתים, און תחית המתים מיינט בגופו, איז דא א actual connection וואס וואס דער מענטש ענדיגט זיך נישט, און ממילא איז דארף איך זיין פארזיכטיג, ווייל אין קוברין רשע אצל צדיק, יעדער יעדער איינער האט זיך זיין פלאץ. און וועגן דעם קען איך נישט באערדיגן שרה צוזאמען מיט ענק, יא, וועגן שרה לעבט נאך אין א certain sense, שרה האט נאך א המשך, ענק גלייבן נישט שרה האט א המשך, דאס איז די גאנצע שמועס דארט, וועגן דעם דארף מען מערת המכפלה, מערת המכפלה איז צוויי מדריגות, דא א אונטערשטע וועלט, א העכערע וועלט, דאס איז די גאנצע האנדלעריי וואס אברהם אבינו האט מיט די בני חת, איז אברהם אבינו זיי מסביר אז ס'איז דא א השארת הנפש, ס'איז דא א תחית המתים, ס'איז דא א עולם הבא, ס'איז דא א המשך, און וועגן דעם די בירור במקחו של צדיק איז בעצם די עשרת הדיברות, די יסוד פון כל התורה כולה, ווייל אויב לעבן ענדיגט זיך אין דער וועלט איז נישטא קיין תורה. די גאנצע תורה איז געבויט אויף דעם אז ס'איז דא עולם הנשמות, ס'איז דא עולם הבא, עס איז דא א המשך. איז דאס איז בעצם, אויב מען טוט גוט אדורך יענע פרשה, דאס זאגט די מלבי"ם, אויב איז מברר מקחו של צדיק, אויב דו טוסט גוט אדורך די פרשה פון אברהם אבינו און די בני חת פארשטייסטו אז דא טוט זיך א fundamental עשרת הדיברות'דיגע סוגיא, און דאס איז, שטארבט א מענטש אויפן פלאץ, וועגן אין קוברין רשע אצל צדיק זאגט אז ער איז א צדיק יעצט נאך ער שטארבט און ער גייט זיין א צדיק שפעטער, די רשע האט נישט די זעלבע destiny און דו קענסט נישט צובינדן די צוויי מענטשן צוזאמען. וועגן דעם איך וויל ליגן מיט איר דא, איך דארף די סעודה מיט די גאנצע זאך ארום דעם, א מערת המכפלה. יא צוויי מדריגות איינע העכער די צווייטע, עיין שם ממש דברים נפלאים ביותר. גייען מיר ווייטער, זאגט די גמרא, אה, פרעגט די גמרא א בעסער קשיא, אז אויב זאגסטו אז די סיבה פארוואס דו קענסט נישט האבן די זעלבע בית הקברות פאר יעדעם, איז ווייל אפילו א רשע קל אצל רשע חמור טאר מען נישט, איז אויב אזוי מאך פיר, מאך סקילה, שרף הרג חרי, מאך פיר בית הקברות. זאגט די גמרא, וליתקן ארבע קברות, זאגט די גמרא, שני קברות גמורים וראוי לעשות, הלכה משה מסיני, אז דא צוויי קברים. פיין. יעצט גייט די גמרא גיין א שטיקל off topic, מען גייט אבער צוריק קומען דאס גייט א גאנץ אנדערע סוגיא, אמר רב עולא, אמר עולא, אמר רבי יוחנן, אכל חלב והפריש קרבן והמיר דתו וחזר בו. so איז דא א קאנצעפט ביי קרבנות וואס דאס הייסט דחיה. דאס מיינט אויב א קרבן איז נישט ראוי צו געברענגט ווערן, און די איז דער קרבן איז נפסל געווארן יעצט, יעצט קען מען שוין נישט ברענגען דער קרבן אפילו אויב אלעס שטעלט זיך צוריק אין פלאץ. פארוואס? וועגן די בהמה איז נדחה, ס'איז די די מ'קען נישט עס איז כאילו פסול, און איינמאל ס'איז פסול קען מען שוין נישט correct ן, דו ווילסט ברענגען א נייע קרבן. so די הלכה איז א משומד קען נישט ברענגען קיין קרבן, א מומר קען נישט ברענגען קיין קרבן. פארוואס? ווייל דאס איז א רשע, די אייבערשטער האט נישט ליב, זבח רשעים תועבה. די אייבערשטער עקלט זיך פון נישט נאר דעם, יא דאס איז קעגן די גאנצע institution פון די בית המקדש, עיין ירמיה ז' און מיט שם וועט אנקומען דארט. על כל פנים, אונז האבן גראדע גערעדט דערפון לעצטנס. ווען האבן מיר גערעדט דערפון? א גוי קען יא ברענגען א קרבן א מומר נישט? יא, ווייל א גוי איז נישט קיין רשע. די גוי וואס וויל זיך מבטל, ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים, א גוי מוז קענען ברענגען א קרבן. meaning א בית המקדש א גוי קען נישט ברענגען קיין, וועגן דעם דווקא שלמה המלך, אונז האבן גערעדט פון, מען האט פארגעלערנט די די דאס, עס איז צוויי מאל אונטערגעקומען, ערשטנס ביי אין מלכים א' ח' האט מען גערעדט דערפון, ווען מען רעדט פון שלמה המלך, פון די idea ווען שלמה המלך איז מחנך די בית המקדש, אז ער וויל די גוים דווקא דארפן זיין part פון די בית המקדש, ווייל די point פון די בית המקדש איז אז אז ס'איז דא אז די אייבערשטער איז שורה אין די וועלט, און א חלק דערפון איז אז די גאנצע וועלט זאל מכיר זיין, יא ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים איז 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 instrumental און ס'איז fundamental צו די בית המקדש. בית המקדש איז נישט אונזער פריוואטע relation מיט די אייבערשטער, די ס'איז בית יעקב זכרון לכל העמים, יעדער זאל זען, מ'זאל וועלן נאכגיין מכיר זיין די אייבערשטער'ס בעלות אויף די וועלט. דאס איז איין נקודה. אבער די צווייטע נקודה איז, מ'האט געזען ביי יואש, און דעמאלטס האבן מיר גערעדט וועגן די ירמיה ז', אז ווען א רשע ברענגט א קרבן איז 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 נעמט עס אוועק די גאנצע מהות פון די בית המקדש, מהות פון די בית המקדש, די מהות פון די relationship מיט די אייבערשטער מיט אידן איז דא א ברית, און די אייבערשטער וויל די אידן זאלן אויסזען אין געוויסע וועג, אויב איינער ברענגט א קרבן און ער פילט אז ער איז גוט, איז איז פארקערט גייט ער זיך פארלאזן אויף די קרבן ער וועט ווערן א גרויסע רשע, איז וועגן דעם איז דא איז א רשע קען נישט ברענגען קיין קרבן, איז אמר עולא אמר רבי יוחנן אכל חלב, איינער געסט זיך חלב בשוגג, והפריש קרבן, און נאכדעם המיר דתו, וחזר, און נאכדעם האט ער געברענגט תשובה, און נאכדעם האט ער תשובה געטון, איז הואיל ונדחה, היות בשעת ס'איז געווען א מומר, האט מען נישט געקענט ברענגען די קרבן, ווייל מ'איז נישט מקריב די קרבן פון א מומר, איז ידחה, that's it, מ'קען נישט ברענגען קיין קרבן. איתמר נמי ענדליך צו די קאנצעפט אז א קרבן וואס איז נישט ראוי ווערט נדחה און נאכדעם קען מען עס שוין נישט צוריק ברענגען, אמר רבי ירמי' אמר רבי אבהו אמר רבי יוחנן, דער בהמה איז מחיוב צו ברענגען אנדערע קרבן, אבער דער בהמה וואס ער האט מפריש געווען און ער איז געווען א מומר אינצווישן וואס דער בהמה איז נפסל געווארן, איז יעצט איז עס נדחה. איז ענדליך צו דעם איז אכל חלב והפריש קרבן ונשתטה, he went crazy, און נאכדעם חזר ונשתפה איז געווארן צוריק נארמאל, הואיל ונדחה ווייל א שוטה קען נישט ברענגען קיין קרבן, איז ידחה איז that's it, איז שוין נדחה. זאגט גמרא וצריכא דאי אשמעינן קמייתא, אויב ביסטו מ איז גייט די גמרא זאגן א סיבה פארוואס סיי מומר און סיי שוטה יעדער האט א סיבה פארוואס זיין דחיה זאל זיין שוואכער, און מיר זאגן אויסענווענדיג זייער simple, א מומר א מומר, אין הכי נמי, איז נדחה, אבער ווען אונז קוקט מיר אויף די בהמה, די בהמה איז פסול אינגאנצן? לאו דווקא, ווייל סוף כל סוף דער מענטש איז בידו צוריקצושטעלן די מצב ווי עס איז געווען פריער, ווייל. ער איז א מומר, אבער ער קען תשובה טון, any second ער טוט תשובה, meaning אזוי, דער מענטש איז נישט קיין פסול, דער מענטש וואס מען קוקט אים אן, ער איז gone, ער איז פסול אינגאנצן, ער איז נישט ראוי צו ברענגען א קרבן, ניין, אין this current state וואס איז יעצט, ווייל ער האט געזינדיגט, אבער ער טוט תשובה איז ער נארמאל א גוטע איד. און וועגן דעם איז דא א צד צו זאגן אז מומר, אפשר נאר א שוטה, ווייל א שוטה איז א שוטה, כ'מיין א שוטה he can't do anything נישט צו ווערן א שוטה, right? אבער ער קען זיך צוריק ברענגען. וואס? שטייט נאר ער איז צוריק נארמאל געווארן. יא, אבער ער קען גארנישט טון צו ווערן צוריק נארמאל. right? meaning ער איז א שוטה. ער קען absolutely גארנישט טון צו ווערן נארמאל. יעצט, ס'געשעט אמאל מענטשן זענען איך ווייס schizophrenic כיוצא בו, און he comes and goes, איז דעמאלטס אזא מענטש, ער קען אבער גארנישט טון, ס'איז נישט אין זיין קאנטראל. איז אזא מענטש ווען ער איז א שוטה איז ער לגמרי א שוטה. און ס'איז גארנישט דא וואס ער קען טון צו ווערן אויס שוטה. ממילא אין די מצב ווען איך קוק אן די קרבן איז עס נדחה. מה שאין כן די מומר, די מומר קען עפעס טון, וועגן דעם וואלט געווען א צד צו זאגן אז נישט, וועגן דעם דארף שטיין מומר. מה שאין כן די אנדערע, the other way around, א שוטה, זאגט די גמרא, איז נישט באמת נפסל. meaning אזוי, ער האט גארנישט געטון וואס וועגן דעם זאל ער זיין נפסל. נאר וואס, ער איז אין א state יעצט וואס יעצט קען ער עס נישט ברענגען. זאגט די גמרא, עס איז בעצם אזוי ווי שלאפן. ווען איינער שלאפט קען ער ברענגען א קרבן, איז הלכה איז אז מ'קען יא ברענגען די קרבן פון איינער וואס שלאפט, ווייל שלאפן איז ממש עראי שבעראי, ס'איז נישט ס'איז נישט עכט אז די מענטש איז gone, אבער די גמרא זאגט אז ווען איינער איז נישט ווייל ער האט געטון א מעשה, ס'איז נישט ווייל ער איז שלעכט, ס'איז נישט ווייל ער האט זיך ארויסגעשטויסן פון די סוגיא, ס'איז נאר temporarily זיין דעת איז נישט דא, זיין דעת קומט צוריק איז ער פונקטליך איז ער גוט okay. בקיצור ביידע האבן א צד פארוואס דו זאלסט זאגן אז בעצם איז נישט נישט נדחה, קא משמע לן היות ביידע ווען זיי האבן געהאט א מאמענט וואס איז absolutely געווען פסול פאר זיי צו ברענגען די קרבן, און וועגן דעם איז עס נדחה אינגאנצן און צריכה. איז ניין ער קען נישט ברענגען איז לכאורה פון דעם רעדט מען דא לכאורה פון דעם רעדט מען זאגט די גמרא וצריכא דאי אשמעינן קמייתא פון א מומר וואלט איך געזאגט דווקא ער איז פסול און נדחה משום דאיהו דחי נפשיה בידיים ער האט זיך גע'פסל'ט ער האט זיך געשטעמפלט ער האט זיך געמאכט א מומר אבל האי דאיתים שוטה דממילא קא דחי ס'איז געשען פון זיך אליינס אימא כי ישן דמי פיין זיין דעת איז ארויסגעטשעקט אזוי ווי ער שלאפט און נאכדעם ס'קומט צוריק. אבער ואי אשמעינן נאר די צווייטע הכא, משום דאין בידו לחזור, it's nothing it's not in his control, אבל התם ביי א מומר דבידו לחזור נמי לא צריכא דארף מען האבן ביידע. okay. so דא די דין פון א קרבן וואס איז נדחה איז קען מען נישט צוריק דאס. יעצט אין that note, אמר רב יוסף אנן אמרי תנינא, סוף פונעם משנה. היו בקדשים, ס'איז געווען א עיר הנדחת, ודחו בעיר הנדחת איז אלעס וואס דא אין די שטאט איז דאס בהנאה, און מען דארף אלעס פארברענען, אבער אויב ס'איז געווען קרבנות קדשי מזבח ימותו, ס'איז דא קרבנות, קרבנות, א בהמה וואס איז א קרבן קען מען נישט מקריב זיין, אויב מען קען עס נישט מקריב זיין, יעצט מען קען עס אויך נישט פארברענען ווייל ס'באלאנגט דאך נישט, ס'באלאנגט בעצם פאר די מזבח, אבער מען קען עס נישט מקריב זיין ווייל זבח רשעים תועבה, ימותו, מען נעמט עס אריין א פלאץ מען לאזט עס שטיין פאר הונגער. קדשו בדק הבית, וואס דאס בעצם באלאנגט פאר קדשים, so ס'באלאנגט נישט פאר די מענטשן, איז דעמאלטס יפדו, מען קען עס אויסלייזן. והוינן בה, אמאי ימותו, פארוואס זאל מען הרג'נען דעם די קדשי מזבח? פארוואס נישט? זאגט גמרא ווייל כיוון דאיקטול, ווען די מענטשן, די מענטשן פון די עיר הנידחת שטארבן, איז הוה ליה כפרה, איז די עצם שטארבן, ווען א מענטש שטארבט איז א כפרה, שטארבן איז א כפרה, איז אויב אזוי איז, איז אויב אזוי איז דער קרבן at this point נאכן שטארבן איז שוין א זבח רשעים תועבה, איז שוין נישט קיין זבח רשעים תועבה, פארוואס? ווייל די ער האט שוין באקומען א כפרה דורכן שטארבן, און וליזכי לגבוה איז על כרחך מוז זיין די תירוץ לאו משום דאמרינן הואיל ונדחו ידחו. זייער גוט. כ'האב א אפענע משנה צו די קאנצעפט פון הואיל ונדחו ידחו. פארוואס? ווייל דא האסטו א עיר הנידחת. יעצט די מענטשן פון עיר הנידחת זענען שוין נישט קיין רשעים נאכן שטארבן. meaning מ'רעדט פון א שלמים, א עולה. קרבנות וואס זענען נישט אזוי ווי א חטאת און א אשם וואס מ'קען נישט ברענגען נאך א מענטש שטארבט. אבער א עולה, איינער וואס האט מפריש געווען א עולה און ער איז געשטארבן, קען מען ברענגען די עולה אדער די שלמים נאכדעם. איז יעצט דא איינער פון א עיר הנידחת האט מפריש געווען א עולה, ער איז געשטארבן, ער איז שוין נישט קיין רשע, פארוואס? ווייל ער האט געהאט א פנים דורכן שטארבן, איז פארוואס קען מען נישט מקריב זיין? על כרחך ווייל ער איז געווען א מומר, און על כרחך ווייל און ער איז געווען א איז ער געווען א מומר און הואיל ונדחו ידחו און די תשובה שפעטער וועט שוין נישט העלפן, און ממילא האב איך א אפענע משנה צו support ן די דין פון רבי יוחנן. אמר ליה אביי, ניין, נישט גערעדט צו די זאך. מי סברת מת מתוך רשעו הוה ליה כפרה? מת מתוך רשעו לא הוה ליה כפרה. אה, meaning א א עיר הנידחת וואס איז געשטארבן איז ער איז מת מתוך רשעו. אים האט מען געהארגעט, צו ער וויל יא צו ער וויל נישט, אים הארגעט מען. ס'איז נישט קיין תשובה, ווען איינער שטארבט, ווען איינער שטארבט סתם אזוי, פיין, קען מען זאגן שמא עשה תשובה און די תשובה איז געווען א כפרה. אבער איינער פון א עיר הנידחת וואס איז מת מתוך רשעו, אזא מענטש איז נישט קיין כפרה, און אויב אזוי האט עס גארנישט מיט, איז איז ווייטער די סיבה נישט אלס דחיה, די סיבה איז אלס זבח רשעים תועבה, דאס קיין ראיה תשובה געטון. א נארמאלע מענטש שטארבט, זאג איך שמא עשה תשובה און סיי איז מיתתו כפרתו, אבער א עיר הנידחת וואס שטארבט איז נישט קיין ראיה וועגן דעם, איז נישט אלס דחיה ס'אלס זבח רשעים תועבה. דתני רב שמעיה יכול אפילו פשעי אבות מדרכי ציבור. יטמא, די הלכה איז אז א כהן קען זיך מטמא זיין פאר קרובים, אבער אויב זיין טאטע איז א רשע א מומר טאר ער נישט. איז איך וואלט געוואלט מיינען אז אפילו זיין טאטע איז א גוי, כאילו א מומר. פירוש אבות מדרכי הציבור וואלט נאך וואלט וואלסטו געוואלט מיינען אז א כהן מעג זיך מטמא זיין צו אים יטמא אזוי וואלסטו געמיינט אבער למה בעמיו בעושה מעשה עמיו זעסטו מיט דעם אז שטארבן איז נישט קיין כפרה. מת מתוך רשעו איז נישט קיין כפרה. איינער וואס דו ווייסט האט תשובה געטון איז דעמאלטס אפשר זיין כפרה העט ארויסהעלפן די מיתה זיין א כפרה. אבער איינער וואס איז געשטארבן בעיר הנדחת, אדער איינער וואס זיין טאטע איז געשטארבן א כהן איז געשטארבן א גוי, און דאס אזא מענטש איז א כהן טאר זיך נישט מטמא זיין צו זיין טאטע ווייל ער איז נישט עושה מעשה עמיו, זעסטו אז אין מיתתו כפרתו, ווייל אויב יא וואלט זיין זון זיך געמעגט מטמא זיין צו אים. אויב אזוי, די סיבה פארוואס מען קען נישט מקריב זיין די קרבן פון עיר הנדחת איז ווייל זבח רשעים תועבה, ס'האט גארנישט מיט אונזער הלכה פון דחיה. אמר ליה רבא, וואס מאכסטו דא א מי קא מדמית נהרג מתוך רשעו למת מתוך רשעו? מת מתוך רשעו כיוון דכי אורחיה קמיית לא הוה ליה כפרה, נהרג מתוך רשעו כיוון דלאו אורחיה קמיית הוה ליה כפרה. זאגט ער אזוי, זייער א גרויסע חילוק און ס'איז אין טהרה אזוי, ער זאגט אזוי, ווען איינער שטארבט, דער כהן, זיין טאטע איז א רשע, א אויסגערופענער רשע, ער עסט חזיר יום כיפור שחל להיות בשבת, ער, יעדער איינער ווייסט, און ער, אויף יום כיפור, אויפן וועג צו גיין צוריק פון עסן דעם חזיר, איז אריין אין א accident און געשטארבן. יעצט, דער מענטש האט תשובה געטון? א רעטעך. און ממילא אוודאי א כהן טאר זיך נישט מטמא זיין. פארוואס זאל זיין מיתה זיין א כפרה? מיט וואס? מה שאין כן איינער וואס איז נהרג, איינער וואס עיר הנדחת, וואס ער האט דעמאלטס, אויב איינער שטארבט נישט נאטירליך, איז דעמאלטס איז דא סאך מער סיבה צו זאגן אז היות ער איז נהרג איז דעמאלטס איז האט איז איז דאס איז א כפרה ווייל ס'איז נישט קיין נאטירליכע מיתה, ס'איז נישט קיין נארמאלע מיתה, דאס איז א מער גרויסע מיתה, ס'איז מער א שלעכטע מיתה, און ממילא איז איינער וואס איז נהרג, אזוי ווי ביי עיר הנדחת למשל, איז די מיתה בעצם איז א punishment, און ממילא זאל זיין א כפרה, ברענגט ער א ראיה, פארוואס? תדע דכתיב מזמור לתיו אלהים באר גוים נחלתך ותהום זרעך קדשך נתנו איז נבלע את עבדיך מאכל לעוף השמים בתחת ידיך לחית היער, אז אז די גוים האבן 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 געגעבן נבלע את עבדיך, יא די עבדים פון די אייבערשטער וואס זענען געווען געווארן מאכל לעוף השמים בתחת ידיך לחית היער, יא די מענטשן וואס זענען געהארגעט געווארן דורך די גוים, איז מאי עבדיך מאי חסידיך? לאו חסידיך חסידיך ממש עבדיך אינן דמחייבי דינא דמעיקרא, וכיוון דאיקלט קרי לעבדיך. זאגט ער, וואס זענען חסידיך און וואס זענען עבדיך? שטייט אין די פסוק חסידיך און עבדיך. חסידיך זענען הייליגע אידן, ערליכע אידן, חסידים. און וואס איז עבדיך? עבדיך זענען רשעים, אבער נאכדעם וואס די גוי האט אים געהארגעט און ער איז געווען א נהרג, איז דאס מיתתו כפרתו עד to the extent אז מען רופט אים עבדיך. זאגט אביי, זאגט רבינ'ען פאר אביי'נען, אז דו אביי זאגסט אז ברענגסט א ראיה פון כהן הדיוט אז א מיתה איז נישט קיין כפרה ווייל דו זעסט אז דער וואס איז געשטארבן אין זיין קאר יום כיפור נאכן דאס איז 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 נישט קיין כפרה, פיין ער איז געשטארבן נאטירליך ער איז געשטארבן א אייגענע מיתה, אבער איינער וואס איז געהארגעט געווארן דורך א גוי אדער דורך בית דין, איינער וואס איז געהארגעט געווארן אומנאטירליך אזא מיתה איז יא א כפרה והא ראיה חסידיך עבדיך. זאגט אים אביי וואס שטעלסטו עס צו, איז דא א דריטע category, איז דא דריי categories, רבא וויל מאכן צוויי categories, איינער וואס איז געשטארבן נאטירליך און איינער וואס איז געהארגעט געווארן, זאגט אביי דאס איז מאכן מער nuanced, ס'איז דא א איינער וואס איז געהארגעט געווארן נאטירליך, און נאכדעם איז דא איינער וואס איז געהארגעט געווארן דורך בית דין, וואס איז ווייטער? ניין ס'איז דורך בית דין, ס'איז legally געשטארבן, דו האסט ביסט געווען א רשע האט מען דיך געהארגעט, איז ווייטער נישט קיין ווייטער נישט קיין כפרה, נאכדעם איז דא איינער וואס די גוי האט דיך געהארגעט, די גוי האט דיך געהארגעט, דאס איז א כפרה. די אכזריות, די רשעות, די October seventh, ער האט דיך געהארגעט, דאס איז א כפרה, לאמיר זען אינעווענדיג, קומען די זאג מיר אבער מי קומט עם איז הריגה מלכות און הריגה בית דין, הריגה מלכות פון די גוים קומט שלא בדין קמקטליה, מען האט נישט געהאט קיין רעכט, ער איז נישט געמאכט צו שטארבן על פי דין, איז הוה ליה כפרה, אבער הריגה בית דין קומט דמי קמקטליה לא הוה ליה כפרה, תדע. כ'האב א ראיה, דתנן, לא היה קרבנותיו בקברות אבותיו, דא קומט אריין אונזער סוגיא, אז איינער וואס איז א הרוג בית דין איז האט מען אים נישט באערדיגט בקברות אבותיו, ווי ס'האט געדארפט קומען די כתב לכפרה לקבורה. לויט דיך וואס דו האלסט מיתה איז א כפרה אפילו מיתת בית דין, ווילאנג דער מענטש איז נישט געשטארבן נאטירליך, איז דער מענטש האט באקומען חנק און באקומען סקילה באערדיגונג נארמאל בקברות אבותיו, על כרחך מיתה פון א מיתת בית דין איז אים נישט מכפר. זאגט אים דאס איז נישט קיין ראיה ווייל מיתה קבורה בעינן, ווייל די כפרה קומט ערשט נאך די קבורה, און ממילא די קבורה פון נישט זיין באערדיגט אין קברות אבותיו דאס איז א חלק פון די בזיון, און ממילא דאס איז א חלק פון די עונש און דאס גופא איז וואס געבט אים א כפרה. מוסר רבי אדער רבי אהבה, לא היו מתאבלין, אלא אוננין, שאין אוננות אלא בלב ישחק גדלת קימא דיקבא רבי לכפרה לעוולה. די הלכה איז אז מען טאר נישט מתאבל זיין אויף הריגה בית דין, פארוואס? ווייל דאס איז א חלק פון פון זיין כפרה, אבער דו זאגסט דאך מיך אז קבורה איז א כפרה, דו זאגסט מיך אז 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 הריגה בית דין האבן יא א כפרה, און מיתה איז יא א כפרה, by the way, אלץ גייען מיר צוריק צו עיר הנדחת און וועגן דעם די עיר הנדחת האבן געטון זייער דין, און מען האט זיי געהארגעט, האבן זיי באקומען א כפרה, וועגן דעם האסטו יא א גוטע ראיה אז מיט דעם אז מען ברענגט נישט זייער קרבן קען נישט זיין אלץ זבח רשעים תועבה, זיי האבן שוין געהאט א כפרה, נאר וואס דען איז א ראיה צו אונזער פריערדיגע דין פון. פון ידחי, יא דאס איז אלץ ווי אונזער agenda ווי אונז ווילן מיר צוקומען, לאמיר נישט פארגעסן פון דעם. על כל פנים צוריק דא צו אונזער עיר הנידחת, I'm sorry, צו אונזער הרוגי בית דין, אז דו האסט מיך יעצט געזאגט אז מען קען אים נישט באערדיגן אין די קבר פארוואס? ווייל דאס איז א חלק פון זיין כפרה, אבער ס'איז נישט אמת, ווייל אויב אזוי די אבילות וואלט מען יא געדארפט מאכן. און פארוואס מאכט מען נישט קיין אבילות אויף אים? by now איז ער שוין א צדיק. בשלמא אויב הרוגי בית דין האבן נישט קיין כפרה פון זייער מיתה, ממילא מען טאר נישט מתאבל זיין אויף אים, איז א רשע מען זאל נישט מתאבל אויף אים. אבער אויב אבער אויב די קבירה איז א כפרה, יעמאלט איז די אבילות הייבט זיך אן נאכן קבירה, איז אויב אזוי וואלט מען שוין יא געקענט מתאבל זיין וועט שוין באקומען זיין כפרה. זאגט די גמרא, בינה נמי עיקול בשר. א חלק פון די כפרה איז אויך עיקול בשר, אז ער ווערט אויפגעגעסן ביי די ווערים, און און ממילא דא איז דאס און דאס איז נאך נישט דא ביי אבילות, און ממילא אין אפאר חדשים איז איז עט ער שוין האבן א כפרה אבער נישט יעצט. זאג מיר די דייקא נמי דקתני נתעכל הבשר מלאכתו מצוות וקדש במקומו שמע מינה. זעסטו ווייל די הלכה איז אז נאכן נתעכל הבשר וואס דאס איז בדרך כלל לאמיר זאגן 12 חדשים, נאכן נתעכל הבשר נעמט מען אים ארויס פון יענע קבר און מען לייגט אים אין קברי אבותיו. זעהסטו פון דעם אז נאכן נתעכל הבשר האט טאקע באקומען זיין כפרה. פארקערט איז בעצם א ראיה צו אונז. ס'איז א ראיה צו רבא אז וואס? אז הרוגי בית דין, נישט נאר הרוגי מלכות, א הרוגי בית דין באקומען אויך א כפרה פון זייער מיתה. ער דארף מיתה, קבירה, וועגן דעם איז נאכנישט דא קיין אבילות, און ער דארף עיקול הבשר. אבער נאך יעצט אבילות איז פאר עיקול הבשר. און וועגן דעם מ'קען נישט נאכנישט האבן קיין אבילות ווייל נאכנישט באקומען זיין פארטיגע כפרה. לאמיר ענדיגן די המשך פון די גמרא געב מיך א מינוט. זאגט די גמרא, רב אשי אמר, א אנדערע תירוץ אויף די פארוואס מען איז נישט מתאבל. ער זאגט אבילות איז ענדליך, אבער ער זאגט אזוי, אבילות מאי מקום אסלת? ווען הייבט זיך אן די חיוב פון אבילות? מסתימת הגולל. ווען מען לייגט ארויף די שטיין אויף די אויף די מערה, basically ווען מען דעקט צו די מת. איז מאימתי קא מאימתי כפרה מאימתי קא הוי, מכי חזי צערא דקברא פורתא. איינמאל הייבט שוין אן זיין exposed, so again, בעצם רבא זאגט די זעלבע, רב, ווער איז עס דא? רב אשי? רב אשי זאגט די זעלבע תירוץ ווי פריער, אביסל, נאר די שאלה איז ווען איז די כפרה? פריער אין די גמרא האבן מיר געזען נתעכל הבשר, דאס מיינט לאמיר זאגן 12 חדשים איז נתעכל הבשר דעמאלטס איז די כפרה. לויט רב אשי איז איינמאל ער הייבט שוין אן די צער פון די קבר, דאס מיינט איינמאל זיי קומען אן, די געסט ארום און ארום, און מען הייבט אים אן אריינגראבן דארט, דעמאלטס ווען, איך מיין די בויך איז ערשט, ווערט ערשט געעפנט דאס, איז דעמאלטס הייבט, דעמאלטס, דעמאלטס האט ער זיין תיקון, דעמאלטס בעצם האט ער א כפרה. איז עס שנעלער, יא אבער אבילות, אבילות הייבט זיך אן בסתימת הגולל, בסתימת הגולל איז נאך גארנישט געשען. בסדר, יא, די כפרה. יא, whatever, נתעכל הבשר, whatever it is, יא. איז אויב ס'איז דא מער whatever, whatever it is, אבער על כל פנים back to our point, איז האט ער זייער א ענליכע תירוץ, אז בסתימת הגולל האט זיך נאכנישט אנגעהויבן די כפרה ווייל די כפרה איז חיבוט הקבר, basically, חיבוט הקבר, נישט נתעכל הבשר, לויט דעם איז עס חיבוט הקבר, לויט די אנדערע תירוץ איז נתעכל הבשר און דאס איז ערשט, על כל פנים אבער די idea איז זייער ענליך, איז גם מכי חזי צערא דקברא פורתא, הילכך, הואיל ואידחי, ידחה. יא, און וועגן דעם אז ס'איז נישטא קיין אבילות, איז שוין נישטא קיין אבילות בכלל. meaning, היות ס'איז נישטא קיין אבילות בשעת וואס מ'ווערט נארמאל מחיוב אין אבילות בסתימת הגולל, איז אפילו לאמיר זאגן צוויי טעג אריין אין די שבעה איז שוין יא דא אבילות אבער too bad, מ'זעט שוין נישט. זאג מיר יכול לומר לעיקול בשר, משום דלא אפשר. זאגט די גמרא אויב אזוי, אויב אזוי קענסטו אים שוין אריינלייגן בקברי אבותיו two days into די שבעה. פארוואס דארפסטו ווארטן ביז שוין גארנישט געבליבן? קענסט איינמאל ס'עפנט זיך אויף, דעמאלטס האט ער שוין באקומען זיין כפרה, איז שוין א צדיק, קענסט אים שוין רוקן לקברי אבותיו. זאגט די גמרא, יא, אבער נעם א מענטש אין אזא state און transfer אים, ס'איז נישט קיין געשמאקע situation. איז וועגן דעם, ווייל, קומט מען פשוט, ס'איז נישט פראקטיש. איז וועגן דעם, ס'איז שוין אפן, ס'איז מיאוס, ס'איז נישט גוט, איז עיקול הבשר שוין גארנישט דא, טרוקענע ביינער, טרוקענע ביינער איז פראקטיש צו transfer ן. על כל פנים, אונז האבן פריער געזען, די גמרא זאגט א אינטערעסאנטע זאך, אז דא חסידיך און עבדיך, וואס זענען חסידיך? יעצט מענטש, איך ווייס, די עולם ווערט זייער גע trigger ט ביי דעם, בצדק, ס'איז זייער א uncomfortable שמועס, אבער מ'קען עס האבן anyway, אונז זעמיר adults. בעצם, אונז זעמיר צוגעוואוינט צו זאגן אז יעדער וואס איז געשטארבן אין די צווייטע וועלט מלחמה איז געשטארבן על קידוש השם. יעצט, איך האב אמאל געהאט געזאגט, און איך האב באקומען אביסל, מענטשן זענען געווען זייער uncomfortable מיט דעם, אז די אידן זענען געשטארבן ביי די קריג, זענען נישט געשטארבן על קידוש השם, זענען געשטארבן על חילול השם. און דאס איז די idea אז ווען די אייבערשטער כביכול קען נישט, אונז האבן נעכטן געזען, שכינה מאי אומרת כלני מראשי כלני מזרעי, ווען די אייבערשטער כביכול קען נישט העלפן זיינע people איז א חילול השם, it doesn't look good, און די גאנצע מעשה פון יציאת מצרים, יא די אייבערשטער פארקערט, כל אלהי מצרים אעשה שבטים, משה רבינו זאגט ביי די עגל למה יאמרו הגוים מה אלהיהם, איז א חילול השם, יחזקאל פרק ל"ו. איין מינוט, יעצט בעצם, איין מינוט, יעצט אזוי, וואס איז קידוש השם? די מצוה פון קידוש השם איז ווען ונתקדשתי בתוך בני ישראל, אז ווען א איד איז איז זיך גרייט מקריב צו זיין פאר די אייבערשטער'ס נאמען, דאס איז בעצם א קידוש השם, איז מקדש שם שמים מיט זיין action. די שאלה איז וועגן דעם, למשל רוב אידן וואס זענען געשטארבן אין די Crusades וואס זיי האבן געהאט options זיך צו שמד'ן, אדער אין גירוש ספרד וואס זיי האבן געהאט options זיך, גירוש ספרד איז א can of worms, אבער אבער ווען ווען זיי האבן געהאט options, אדער רוב מאל ווען אידן האבן געהאט options זיך צו שמד'ן, אדער אפילו אין די רמב"ם'ס מיט די מוסלימס וואס האבן דארט געטון אין די אלמאהאדין און whoever ס'איז געווען וואס האבן געהארגעט אידן וואס האבן זיך נישט געהאלטן ביים convert ן אפילו עס איז נישט ממש עבודה זרה דאס איז ווען נתקדשתי בתוך בני ישראל יא די גמרא זאגט איינער שלש עבירות חמורות אזוי ס'איז א גאנצע שאלה שפעטער דף עיין ה וואס איז מיט אנדערע עבירות וואס א גוי למשל א גוי זאגט א איד זאל זאל מחלל שבת זיין בפרהסיא דארף ער טאר ער עס נישט טון יא איז דארף ער זיך מוסר נפש זיין אין שעת השמד אפילו אויף א שיך בענדל יא whatever it is אפילו אויף א מנהג דארף מען זיך מוסר נפש זיין אבער דאס איז א קידוש השם ווייל איך בין גרייט און מיך איז וויכטיגער די אייבערשטער'ס תורה ווי מיין לעבן דאס איז קידוש השם אבער ווען you round up people וואס האבן נישט קיין שום option איז איך ווייס דו ביסט זייער uncomfortable ס'איז נישט uncomfortable. וואס איז די justification פון זאגן אז זיי שטארבן על קידוש השם? וואס דו זאגסט איז. זיי זענען געשטארבן ווייל זיי זענען אידן. So what? So what? דאס איז קידוש השם? וואס איז די, וויאזוי ווערט די אייבערשטער'ס שם נתקדש דורך איינער וואס איז געשטארבן, איך זאג די אייבערשטער'ס נאמען ווערט נתחלל פון דעם. ניין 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 דאס איז א קידוש, ניין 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 דאס איז א קידוש השם אז איך בין גרייט, נאכאמאל, ווען איינער, ווען, נישט I'm drawing the line, ניין ווייל ניין ווייל דעמאלטס איז דא א action וואס די מענטש טוט, דא א מענטש און איך האלט א gun זיין קאפ, זאגט ער פאר אלע גוים ארום ענק, די אייבערשטער איז גרעסער פון אלע פון ענק, די אייבערשטער חשוב'ער פון אלע פון ענק, און איך בין גרייט זיך מקריב צו זיין מיין לעבן פאר אים. דאס האט ער זיך געברענגט אלס א קרבן, ער האט זיך מקריב געווען אלס א קרבן, איינער וואס האט נישט קיין option. נאכאמאל, איך פרעג דיך א שאלה. איין מינוט, איך פרעג דיך א שאלה, א איד וואס שטארבט אין א car accident, א איד וואס שטארבט אין א car accident איז געשטארבן על קידוש השם? אה, זייער גוט. וואס איז א נפקא מינה? וואס הייסט א נפקא מינה? דאס איז די נפקא מינה. אז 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 ווען ווען די גוים ווייסן אז די אידן זענען אפגעשיידט, אפילו זיי פירן זיך יא אויף ווי אידן נישט קיין נפקא מינה. עצם דאס וואס ער איז א איד איז א איז א cause פאר hate, because דאס איז די עם הנבחר, און וועגן דעם וויל מען אים וויל מען אים הרג'נען, דאס איז קידוש השם. אז א איד איז גרייט צו זיין א איד. אפילו ס'קומט מיט די פרייז. so לאמיר, so okay, so דו האסט עס זייער שטארק nuanced. so וואס דו זאגסט איז אזוי, ווען איינער לעבט א אידישע לעבן, אין א מצב וואס ער ווייסט אז ס'קאסט אים א פרייז, basically דו גייסט, דו ווילסט נעמען World War Two און צוריק לייגן אין גירוש ספרד. עס איז נישט fair, ווייל מ'האט עס גענומען א פרייע איד. אה, so ער לעבט נישט, איז וואס, so איז דא איינער וואס האט זיך געשמד'ט, ער לעבט ווי א גוי, און די גוי האט אים געהארגעט, איז ער א קידוש השם. so what? וואס גייט מיך אן וואס די גוי'ס agenda איז? וועגן די גוי געמאכט א קידוש השם right? He is basically saying. די גוי האט געמאכט א חילול השם, ווי איז די גוי געמאכט א קידוש השם? okay, דאס איז food for thought, okay listen, אונז קען מיר האבן די conversation אבער אונז גיימיר trigger ן מער און מער מענטשן as we go on, אבער איין זאך וויל איך יא זאגן, רבי אהרן טייטלבוים די סאטמאר רבי האט געזאגט נאך October seventh א beautiful דרשה, און און גראדע לכאורה קומט ער פון די גמרא, איך האב נאכנישט געזען די גאנ איך געדענק איך האב געדאווענט דעמאלטס מנחה אין סאטמאר, איך האב געליינט אויף די וואנט זיין דרשה, and I was very inspired, ס'איז געווען א beautiful דרשה, על כל פנים, איך געדענק, מסתם איז ער געקומען פון דער גמרא. ער האט געזאגט אז עס שטייט אין שירת האזיני, הרנינו גוים עמו כי דם עבדיו יקום ונקם באיש בצרו וכי באדמתו עמו. אז משה רבינו נאך שירת האזיני רעדט אז די אייבערשטער גייט זיך נוקם זיין, וואס ער זאגט, יעצט שירת האזיני איז זייער זייער נישט קיין comfortable שירה, ס'איז א שירה וואס וואס רעדט פון פון עונשים, כלל ישראל גייט זינדיגן און די חורבן וואס די אייבערשטער גייט ברענגען אויף כלל ישראל, די אייבערשטער גייט אויסמעקן כלל ישראל basically, אזוי שטייט אין שירת האזיני, עס וועט זיין די ערגסטע עונשים אין די וועלט. ס'ענדיגט זיך אבער, הרנינו גוים עמו, כי דם עבדיו יקום, די אייבערשטער גייט קומען, די אייבערשטער גייט זיך נוקם זיין אויף עבדיו. פרעגט דער רבי שליט"א, יא, פרעגט רבי אהרן, וואס איז מיט עבדיו? זענען רשעים. בעצם, איך בין זיכער ער ברענגט די גמרא, נאר וואס שטייט די גמרא אז הריגה מלכות, ווען א גוי קומט הרג'נען א איד ווייל ווייל ער איז א איד, by the way, ס'שטייט נישט דא אלס קידוש השם, ס'האט גארנישט מיט קידוש השם by the way, דאס קומט נישט פון קידוש השם, איז נעמסט א רשע, נעמסט איינער וואס וואס נישט קיין חילוק, דווקא נישט קיין חסידים, גמרא מחלק חסידים און עבדיו, אבער די רגע איז דאס א כפרה, מיתתו כפרתו, איז דעמאלטס יעדע מענטש וואס איז געהארגט געווארן ווייל ער איז א איד, איז מיתתו כפרתו, נישט נישט דא וואס צו רעדן, מיתתו כפרתו to the extent אז די אייבערשטער רופט אים עבדיו, איז עבדיו הייסט ער, קידוש השם לדעתי נישט. קידוש השם לדעתי קומט ממש נישט אריין דא, אבער איין מינוט. איך ווייס, איך האלט אז דו מאכסט אסאך mind acrobatics, איז איז נישט נוגע. על כל פנים וואס יא איז, אז אלע אידן וואס זענען געהארגעט געווארן וועגן זיי זענען אידן ביי די גוים זענען עבדיו, און די אייבערשטער רופט זיי עבדיו, און ס'הייסט נבלת עבדיך, און אפילו עס זענען מענטשן וואס האבן נישט געלעבט ווי אידן, אבער מיט דעם אז די גוי האט אים געהארגעט ווייל ער איז איד האט די גוי established אז ער איז א איד, און הייסט עבדיך, און די אייבערשטער גייט זיך נוקם זיין אין זיי, און זאל מען זוכה זיין אל נקמת השם אל נקמת אביה במהרה בימינו אמן. לאמיר גיין, לאמיר גיין, נישט יעצט, נישט יעצט. דו ביסט גערעכט, איך זאג דאך נאר, שלמה זלמן איך קען, אנדערע זאגן אז זיי הייסן נישט קיין קדושים. איך זאג, איך ווייס, איך ווייס, איך ווייס שוין וואס. לאמיר גיין ווייטער, לאמיר גיין. זאגט די הייליגע גמרא. זאגט די הייליגע גמרא. על כל פנים וואס יא איז אז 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 זיי הייסן עבדיך, דאס איז ווי איך האב געוואלט צוקומען, זיי הייסן עבדיך אזוי שטייט דא אין די גמרא, און מען דארף זיי perceive ן נאך זיי שטארבן אלס עבדיך. יעצט נאכאמאל, דאס האט דאס האט זיכער נישט מיט מענטשן וואס גייען להדיא זיך מוסר נפש זיין פאר אנדערע אידן, דאס איז א הריגה עילית, ס'איז נאך א סוגיא, דאס איז איין למעלה מהם. לאמיר גיין ווייטער. זאגט די הייליגע גמרא, זאגט די גמרא, קברי דרב הוה שקלי מיניה עפרא לאשתו בת יומא, מען פלעגט נוצן פון רב'ס קבר עפר אלס א סגולה פאר מענטשן וואס האבן געהאט א פיבער, מענטשן וואס האבן געהאט א flu, ס'איז געווען א געוויסע פיבער וואס מען פלעגט אויף די ערשטע טאג, ס'איז מורא'דיג שטארקע פיבער, פלעגט מען נעמען עפר פון רב'ס קבר און זיי פלעגן עס לייגן אין די אויגן, און איך האב אפגעמאכט די אויגן, ווער זאגט די אויגן? אה, קיינער נישט, סתם, איך האב געזאגט, איז מען האט גענוצט די עפר און מען האט עס געשמירט און דאס איז געווען א רפואה. זאגט די גמרא, אמר ליה איז פשטות א קבר איז דא אסור בהנאה. און דאס איז ווי די סוגיא בעצם גייט אריין אין די מארגענדיגע דף, און איז אבער שמואל האט געזאגט אז ס'איז בסדר גמור. פארוואס? זאגט שמואל, אז מען קומט זאגן פאר שמואל, אמרי ליה לשמואל, אמר להו יתיב, זיי טוען גוט, ווייל קרקע עולם היא, קרקע ווערט נישט אסור בהנאה. וויאזוי ווייס איך? וקרקע עולם אינה נאסרת, דכתיב וישלך את עפרה אל קבר בני העם, אז מען האט געווארפן די קבר פון די די עפר פון עבודה זרה צו קבר בני העם, מקיש קבר בני העם לעבודת כוכבים, מה עבודת כוכבים במחובר לא, ס'דא הלכה אז אז מחובר ווערט נישט אסור בעבודה זרה לא מיצרי דכתיב אשר אתם יורשים אותם את אלוהיהם על ההרים הרמים, אז ענק גייען ירש'ן ארץ ישראל וואס זיי דינען דארט זייערע געטשקעס אויף די הויכע בערג, על על ההרים אלהיהם, די אלהיהם איז אויף די הרים ולא ההרים אלהיהם, אבער אויב זיי דינען א בארג אולימפוס אדער כדומה איז אין הרים אלהיהם, א הר וואס איז במחובר קרקע עולם ווערט נישט אסור בהנאה. הכא נמי, א קבר, קבר בני העם איז לא מצוה. פרעגט די גמרא מיתיבי החוצב קבר לאביו, איינער וואס מאכט א קבר לאביו והלך וקברו במקום אחר, נאכדעם האט ער אפגעמאכט צו באגראבן זיין טאטע ערגעץ אנדערש, הרי זה לא יקבר בעולמית טאר מען קיינעם אנדערש נישט באגראבן ווייל דער מת כאילו האט קונה געווען דער קבר, און ס'איז געווארן אסור בהנאה מ'טאר גארנישט טון מיט דעם. זאגט די גמרא, אויב אזוי זעסטו אז א קבר ווערט יא אסור בהנאה און נישט קרקע עולמית אויב רב'ס עפר פון רב'ס קבר איז אסור בהנאה, זאגט די גמרא הכי קאמר בקבר בנין, דאס איז א קבר בנין וואס איז העכער די ערד און ממילא דאס איז נישט עפר, עפר איז טאקע קרקע עולמית איז בהנאה, אפשר מארגן וועלן מיר רעדן וועגן די בנינים די controversy וואס איז געווען אין הר הזיתים ווען מען האט געבויט בנינים, פיין, תא שמע, קבר חדש מותר בהנאה. קבר חדש מותר בהנאה. הטיל בו נפל, מ'האט אריינגעלייגט א נפל, דעמאלטס איז בהנאה. וואס איז בהנאה? איך האב דאך געמיינט עפר ווערט נישט אסור בהנאה, זאגט די גמרא הכא נמי בקבר בנין. תא שמע נמצא אתה אומר, די מאכט אז ס'קומט דא דריי מיני קברות, שלש קברות הן, קבר הנמצא, קבר הידוע, קבר המזיק את הרבים, ס'דא דריי מיני קברים. קבר הנמצא, ס'מיינט מ'טרעפט א קבר randomly, אין middle of nowhere, מותר לפנותו, מ'מעג עס מפנה זיין, און פנוי, אויב מ'האט עס מפנה געווען מקומו טהור. איז די די קבר נאכדעם וואס מ'נעמט ארויס א מת איז בעצם פשוט אז ס'טהור פארוואס זאל זיין טמא, נאר מ'וועט שוין זען. און מותר בהנאה. יעצט קבר הידוע, א נארמאלע קבר, meaning דו גייסט אריין אין א established קבר, וואס דו האסט קיין רעכט מפנה צו זיין, אסור לפנות פארשטייט זיך, די מת האט עס קונה געווען. פנוי אויב דו האסט יא מפנה געווען, מקומו טמא, עס גייט אייביג בלייבן טמא ואסור בהנאה. נאכדעם איז דא א דריטע וואס קבר המזיק את הרבים. איז מותר לפנותו. פנוי מקומו טהור, דאס איז די סיבה וואס מ'גייט עס מפנה זיין, אבער אסור בהנאה, מ'טאר עס נישט, מ'טאר נישט האבן קיין הנאה פון די עצם קבר, so לאמיר זאגן, ס'איז דא דא א קבר, ס'איז ס'איז שוין נישט מטמא וועגן דאס איז די סיבה, יא ס'איז מיטן א רשות הרבים, מ'וויל נישט זאל מטמא זיין, אבער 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 ס'איז אסור בהנאה. על כל פנים זעסט דאך כל מיני קברים דא וואס זענען אסור בהנאה, זאגט די גמרא הכא נמי בקבר בנין. זאגט די גמרא בקבר הנמצא מותר לפנות נו מת מת מצוה, פארשטיי נישט, לאמיר זאגן דו גייסט אין די מדבר טרעפסט דארט א קבר, דער קבר איז לכאורה א מת מצוה, אויב ס'איז א מת מצוה איז די הלכה קונה את מקומו, און מת מצוה קונה את מקומו, זאגט די גמרא שאני מת מצוה דקלא אית ליה, ס'איז נישט קיין מת מצוה, אונז ווייסן מיר ווען ס'איז דא א מת מצוה, ווען ס'שטארבט עפעס א איד אין תפיסה, און יא, מ'גייט דארט מאכן א גרויסע לוויה, יהיה מה שיהיה, על כל פנים, יעדער ווייסט א מת מצוה. איז וועגן דעם ס'איז נישט קיין מת מצוה, איז אויב אזוי, ער האט סתם זיך אפגעמאכט זיך צו באערדיגן דא קען מען אים מפנה זיין און מ'גייט דא בלייבן שטיין, על כל פנים by the way זייער אינטערעסאנטע זאך, כ'האב געזען בן יהודה זאגט א gorgeous זאך, ממש gorgeous אזוי שיין, בן יהודה זאגט אז רב, מ'האט גענוצט די עפר פון רב'ס קבר אלס א רפואה, זאגט ער וואס איז פשט? זאגט ער אזוי, אז ס'שטייט אין מדרש אז רב האט געגעסן עפר, רב נאכן עסן אלע תענוגים אין די וועלט האט געגעסן עפר, פארוואס האט רב געגעסן עפר? ווייל ס'דא א פסוק אין איכה ויגרס בחוצות שיני אז כאילו אז מיינע ציינער זענען אויסגעריבן פון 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 עסן שטיינער און עפר, איז רב האט געוואלט מקיים זיין אויף זיך דעם ענין, איז פשטות אין די מדרש דארט איז אז עס איז געווען ערב תשעה באב האט ער עס געגעסן מקיים זיין אויף זיך די ענין פון אבילות און צו ברענגען אויף זיך די pain, אבער ער ברענגט פון ספר יוחסין אז עס איז נישט געווען, רב פלעגט יעדן טאג עסן עפר, איז זאגט ער אזוי, רבי חיים וויטאל זאגט אז בעצם א מענטש דארף מתקן זיין די גאנצע בריאה, אבער מען עסט דאך נישט קיין עפר, איז מה עסט עסט א עפל און ס'בלייבט אביסל שטויב אויף דעם, איז אזוי איז א מענטש איז מתקן די עפר. איז דער רבי רב וואס פלעגט עסן יעדן טאג עפר, רב האט געגעסן עפר איז רב רב'ס עפר, רב האט מעלה געווען די עפר, און ממילא רב האט אריינגעברענגט א חיות אין די עפר וואס נארמאלע מענטשן האבן נישט קיין חיות, עפר איז א טויטע זאך, עפר אתה ולעפר תשוב, וועגן דעם די עפר פון א מענטש איז טויט, א מענטש שטארבט נאכדעם, איז רב אבער רב האט מעלה געווען סיי זיין עפר אין זיך דורכן עסן עפר, אבער די עפר ארום און ארום רב איז געווען לעבעדיג גע charged לעבעדיג עפר, רב האט אריינגעברענגט חיות אין עפר ווייל רב האט געגעסן עפר יעדן טאג, און ממילא נאך רב איז אוועק האט מען גענומען די עפר פון רב'ס קבר און דאס האט געברענגט א רפואה צו מענטשן וואס beautiful איז ממילא דאס איז די כח פון רב'ס עפר. און דאס בעצם קען מען צושטעלן צו די גמרא וואס די גמרא אין בבא בתרא האט געזען אז אז איינער רב און שמואל זאגן הלכה איינער כ'געדענק נישט ווער עס קומט נאכדעם זאגט אז ווער האט אונז געבן עפר פון רב און שמואל'ס קבר און עס אריינלייגן אין די אויגן עס וועט אונז באלייכטן אונזערע אויגן. איז רב'ס, יא, רב'ס עפר באלייכט אונזער אויגן, זאל מען זוכה זיין.